Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Раҫҫей Правительствин председателӗпе Дмитрий Медведевпа куҫа-куҫӑн тӗл пулса нумай ыйтӑва сӳтсе яврӗ. Ӗҫсӗрлӗх теми Раҫҫейре пурӑнакансен пысӑк йышне пӑшӑрхантарать. Анчах та унсӑр пуҫне авариллӗ ҫурт-йӗрте пурӑнакансене хӑтлӑхсемпе тивӗҫтересси, ача-пӑча сачӗсем, шкулсем уҫасси пирки манса каймалла мар. Ку енӗпе йышӑннӑ программӑсене пирӗн вӑхӑтра пурнӑҫламалла, терӗ Раҫҫей Правительствин ертӳҫи. Тӗл пулӑва пуҫланӑ май Дмитрий Медведев юхӑннӑ ҫуртсенче пурӑнакансене тата тӑлӑхсене пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе тивӗҫтересси ҫинчен каласа пама ыйтрӗ. Чӑваш Енре пурӑнакан 13 000 ҫынна авариллӗ ҫурт-йӗртен куҫарма палӑртнӑ. Программа виҫӗ тапхӑрпа пурнӑҫланать. Хальлӗхе 5 000 яхӑн ҫын ҫак программӑпа усӑ курма пултарнӑ. Нумай ачаллӑ ҫемьесене те регионта социаллӑ пулӑшусемпе тивӗҫтереҫҫӗ. Пилӗк тата ытларах пепке ҫитӗнтерекенсене тавӑрса памалла мар субсиди параҫҫӗ. Ҫавна кура нумай ачаллӑ ҫемьесен йышӗ те ӳсет, терӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. «Единая Россия» партин ачасене ача сачӗсен программи пурнӑҫланнӑ вӑхӑтра республикӑра 45 ача сачӗ хута кайнӑ. Правительство председателӗ Дмитрий Медведев ҫӗнӗ шкулсем тума 25 миллиард тенкӗ уйӑрнине пӗлтерчӗ тата унта регионсен те укҫа хывмаллине каларӗ. Хамӑр ҫине илнӗ социаллӑ тивӗҫсене пурнӑҫлатпӑр, вӗсене кӗскетме палӑртман. Ун пирки премьер-министр нумаях пулмасть иртнӗ «Единая Россия» партин съездӗнче те каланӑччӗ. Регина Кубайкина, Ольга Пырочкина, Сергей Рябчиков, Республика.